I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. Hiba nyümong atsa akang adiki ihsa khyang müwajüchonü hiba Tsingrangba khyang anengse achichi achichi apümnü apümnü Tsingrangba khyang. Hiba nyümong rangchila müyurü azazi khütoi hiba amüsa kukhümla zaronü liro. Nührü atümungnü Abüdongba Jisu Khrista nengla jingring jüre, mütozah nührü atümungnü künyangsehnü khyüchore. Ihsanü apa thapchi yang müroh-i de, Tsingrangba khyang anengse chonü ihsa müchangnü khi khüdu thsanung khi shikhi 23 Tsingrangba te ahechi, hymn number 23, To God Be the Glory. Sade dangkhidangnang tronung nengdang Tsingrangba yu khüdu hiroda khiring. Limih la hon taribi apüm yu, amübükuh asi tsü ahiba denü ahechiu thsanung. Ko ihnü hütsüla I müyurüti khyang re ko yangtsa jünung, Abüdongba akohbanü choko, Hegai 2, kehlanü 9, ihsa te dangkhidangnangre. Neng alimih apüm michah Abüdongrü, ihrü khümchorü uwa. Athrirü michah sü, nü athribong, athriti Tsingrang. Akang sü nü yo, bekhyah sü nü yo. Abüdongba, hon ko taribi limih la khütoi liro, hi apümnü nü yo. Nyümong ko bekhyah ade khing. Abüdongba nyümong khüdu khanglang khüdu rode, limih nyitsarütinü, nü yo nguchi thingnü, nü nengsenung tsü, nünü bekhyah ade khing sü ihrü khyang müwajüre. Hiri lichonung nengdang akang ade khing sü nünü ihrü khyang yobajüre. Nü khyang anengse ko athichi, ahechi apümnü jüre amüiba uwa. Hiba nyümong Yangzidong Baptist Lithro, Abüdongba nü amübükuh atsauba thsache yobaba, müyurüti hita du zaro nü mübünung lasih king mükyashangchonü, Abüdongba amübükuh müzehba thapchela, Abüdongba nü müyurüti khütoi roko nünü müwajüng. Hütsü du mah Abüdongrü Tsingrang Jisu, Yangzidong suro nyitsarü, nyüchüro nyüzüdulang khütoi liro, Tsingrangba, bekhyah baba dila, arüh Abüdongba kuthsi khütoi nguro, nünü khütoi müwajüro, hiri apüm yolanü throchehba khanglang, ihrü lithro, ihrü yangdong la amübükuh thsayale, hütsüeko ihrü lithro, ihrü yangdong khyang tronung eba, alih akangrüti khütoi arüh kuthsinü, nü amübükuh chünye atsauba thsache soko, Tsingrangba chünye müyurütinü arüh akang kukhiti khyang lolinung mühle. Ta Abüdongba-nü arüh akang kukhi ala nünü müwajüng. Adesü yangla lirüti khütoi Abüdongba nyükhe lümlong la Abüdongba arühnü bekhyah jüro arüh akang khyang nünü müwajüng nü. O yanglilümrü Tsingrang Jisu mütozah hiba ashibülung ku Abüdongba müzeh thapcheh hi. Adedinü dikehba nohlüm la chonü lirüti khütoi mülita nohlüm khyünung liro arüh akang nünü bichi. Abüdongba nü dikehrü sükonü nü yu lümthinung liro apu akang sü nünü bichi. Adesü thapcheh la zerüti Abüdongba nü lümcho lanü nohlüm khyücho ku ihrü müyurüti apümnü amüwanung ngunung Tsingrangba-nü drongba hiba thapcheh ihrü limih shutsanü tusü nguchinung müko Abüdongba thapcheh dikehbanung ihrü akang bekhyah apüm Abüdongba Jisu Khrista khehla khakuchicho ninglangrü chahnü amnü langnüba atroba du tsiyo dangkhidangnang thsare. Ihsa asi mükung la dikehrü ihsa langnürü Doctor Abise ihsa asi mükung la Yangli center ko ihsa Kiphire sub center anyüla dikehrüti apümnü tsünyi ihsa hiba amübükuh thsaba hi arüh yo dangkhidangnang ko arüh yo atroba kunü lile ko ihnü ihsa asi mükung te sü künyangre ko Tsingrangba khyang sü anengse thsare. Ala tsü ihrü yangzidong suro nyitsarüti yangdong la liba ko town papa la liba apümnü ropü ihsa asi mükung te künyangre ko müyochinye ihrü lasih king ayunglang, ihrü lasih king ayunglang akünyang adiuba ihsa langnürü tsünye sü ihsa langnürü Doctor Abise abi ronü liro. Sir nü te khütang künyangre. Ihnü hila ihsa langnürü te künyangba khüdu. Yarüp talung la ekharo paro anyemüyangnung nyitsarüti yamnye palong bekhyah la abinü ihsa yang hi la khunü tsinye lede ikang ko thsare. Ko abinü ite dangkhidangnang ite call thsanü yoba tsü apa tu nengdang mah ta ropü hiba amübükuh hila yarüp talung la thsanye abinü khi thimüsunü dangkhidangnang tsü ko tsichoba hütsüba amüwanung, hütsüba amüwanung arüh yo dangkhidangnang abi yo dangkhidangnang kunü thsanye hiba amübükuh hi kuchichoe ko ihnü Tsingrangba khyang anengse thsare ko ihsa langnürü Doctor Abise abi te sü khütang künyangre nü konü müyurüti apüm nengla akünyangchoba yukhyah khüdu ta ihsa sir te hita yonyere. Ihsa Sochong area la liba sanyarüti president nü nüpü lithro thünye mongkong dikehrüti atümungnü nührü yo kuthsi tsü lakhi linü nührü yo dangkhidangnang nührü yo thre amüla kunü tsünye hi atsangtsinü nührünü trotacho ihrü yangrütinü la nührü khyang thsanung tusü mühle. Ta Tsingrangba-nü nührü apüm ihsa Sochong area la liba lithroti apüm Tsingrangba-nü müwajüng konü amüwacho kihsare. Suro nyitsarüti town la liba, mütüm papa la liba, khütoi liro. Hila, tsünye ihrü sanyarüti ko sanyalarüti, ko mütozah dikehrüti. Hiroh-i, amübükuh atsa atsa, amübükuh asi khüdula, sanyarü ko sanyalarüti, ko Tsingrangba nüsula yarüti, künyangnü semüsunü yasohba, hi apüm tsü nührü yo atroba, nührü yo dangkhidangnang, nührü nyükhi kuthsi, thre kunü hiba nguchi amüla nguchichichoba lile. Ihsa town la lirüti, suro nyitsarüti, tsünye adrong ronü müzehchi, ta tsünye rorüti, ko subisunü liba suro nyitsarüti, apüm Tsingrangba-nü alaa pungro hiro amüwanung la lisoh. Abüdongba khyang anengse tsüre, khütubi lümtingde, hi melang mah, hi tsalang a, mahkhang lang melang-o ko nü minü, lasih king la khütang lümtingre. Khüta chonü, yangdong la nyitsarüti, nyitsarü la kuchi, sangre yare du ihsa yangdong la lirü. Ta hiba amübükuh hi thing müthi tsüde, anye kanung khüdu. Hiba amübükuh hi thsachiko, külüpchiko. Kuthsi, nyekhi, hiri apüm tsü khüdu, yurütaba tu tsü apüm, kuthsi mülinü sü, tunang nguchi khüdu tsü akoh müngu. Mahkhang nyekhi mülinü sü, nguchi khüdu tsü akoh müngu, ta kuthsi ko nyekhi, hiri apüm tsü yurütabanü tu tsü akoh ngure. Chünye ihsa yangdong la liba langnürütinü nüba, müyurüti, azikyuba kuchilarüti kiba, amülaba kuchi tasi. Yarüp talung la minü, nyethung la minü, tsatale, nyekhi tsatale, ko yode, chung ying khüdu thsanye, müyurütinü, trota chonü, tre thsa chonü, thsanye hi ihsa amübükuh hiri apüm tsü akoh nguchoba lile. Hütsüeko ihsa müyurüti, yangdong la liba müyurüti, langnürüti, künyangrenü, Tsingrangba-nü mütozah, nührü atümung müwajüng. Ihsa langnürü kang thüre linü hiba amübükuh thsanung thongchiba throzi thronü, lümchung chungnü, thaptanü, nguchinü roko. Alimih hila ihsa nyümong khüdu suroba, nyümong khüdu khuchiba, alimih khüdu la ihsa akang lirü thsachonü. Turüti khürüla thsanye nyümong ihsa yola ro müzichi. Langnürüti khürüla hütsüri aliyunglang yüpchonü lile. Ta alimih hila lide, Tsingrangba-nü, Tsingrangba-rü nengdang khütoi atsa nguchiko, Tsingrangba-nü ngunü lile, Tsingrangba-nü müdhenü lile. Arüh amnü akyashang ko amüwanung la linung epü ihsa atümung yuchi alongdi amüla khüdu lile. Ihsa, mütsangnü ihsanü dangkhidangnang khüdu kyonü ihnü iyu hilanü zikanü tsinung. Ihsa, hiba amübükuh thsanung nengdang, külüpnung nengdang, committee hiri throchinü lile, ihnü khüdubi committeerüti, throzi khütoi thronü liro, khüdubi ihnü nührü te da aneng khinü yonyüre. Ihsa turü arüh nye müyetasi. Arüh nye müyetasi hiba committee lanü, throzi lanü, alimih nguchi tsangkanü, thsanyelang ihsa yola müzichi. Anying lirüti, turütinü müsuchi yuba tsüchola, anying lirütinü khütang müküpnü, akang khakusüchonü, nguchinü rochoba thsanye, hiba amübükuh hi atsa atsanü külüpchichoba lile. Ko ihsa turü arüh nye müyetasi arüh hiba committee la müzi, ihsa turü late Sothongba, turü Tsanyo, turü Tsotsato, ko turü Müngangse. Hita arüh nye müyetasi thsanye arüh hiba committee la müzichi. Ta yocho kyonü akang hi tsü Tsingrangba-rü yola, Tsingrangba-rü lümchung la akang lirü thsachonü. Turü arüh akang libe khyala arühnü akohcho müküp nguchiroko, ko anyingcho, nying yuba tsüchola, thsanye anying lirüti ihsa langnürü ima Lipungse abinü nüba, müküpnü trotachonü, arüh akang khakusü tsüchonü, thsanye hiba hi akoh nguchoba lile. Hütsüeko thsanyelang hila, müyurüti ihsa, yutsirü ko yutsilarüti khütoi robamnü liro. Ihsanü la arüh khyang ha ko thsanungba tusü mühle. Ta Tsingrangba te ihsanü pembi khüdu arüh nengdang amüwa tsingyonü ihsa mütsang dangkhidangnang yutse khüdu ihnü zikanü iyo nohlüm hilanü tsangkanung. Mütsangnü dangkhidangnang khyare. Nührü apüm khyang chiring amüla chonü ihsa construction yusi thsanungba nührü bete yamüsure. Ihsa mübükuh thsayaba hi tingcheh, pamüling tingchehnü nührünü müküp donation chapalongko, hütsüri chapalongcho lanü. Ko ihsanü mülungdi lichoba hi tsenglang nguchi hitoi lile hi khütanungba lümting yade, kuthsi müli yabe khyala. Area la lithroti pastor ti nüpa wadisü tsunya tsushi apümnü hiba ihsa amübükuh thsa yaba yuchinü donation alang papa ti lanü khüpülungcho. Ko hütsüri lanü tsinglang hi amübükuh hi atrap thricheh lile. Hiba amübükuh hi ihsa ade thrichehba hi du mah tanye. Ro ade foundation atsinglang dikehba guest house room asang tashi hiba construction la ihsa yo plan la müzehchoba additional hütsü tashi sü rungnümnü ade hiba suro la tsiyale. O adisü hi du mah tanye nguchi adrong developments nying lile. Ade ihsanü tsüta yaba tsü before Jubilee ihsa tsü gate, main gate külüpnung lile ko bell tower hiri atungte thsanü hiri adisü nguchi wünung lileba tsüsü suro nyitsarüti ya tsü khüdu müdhesohre. Ko hiri nguchi roba la ade tiza ihsa kuthsi tsiyaba tsü 1.76 crores tsü tsiyale. Suro nyitsarü aza azi apüm ro amüwa khehsohnung shulüm ihsa totanü December 19, 20 tsü ihsa Jubilee hütsüba bekhyah la celebrate thsanungba chungchehnü lile. Hütsü nyümong müchikha la hiri development chung wünung müküpyale ko hiri chung wüpü hütsüba bekhyah la khütoi nguchichehko ko nyinü linyesü achangka audit kyonü lithro khyang handover thsanungba hütsü ihrü planning lümchung lile ko hütsüsü chomüchire. Ko hila yuchiba tsinglang tsü hita ihsa amübükuh hita tikeh thsayarü tsü acknowledgement papa ti thsanung adrong lile. Tanye nührünü hi tu khüta sho konü mülümsoh nyire ihsa Jubilee adiuba müzehnung lile. Hütsüba nyümong tu acknowledgement papa ti hütsü nübi thsang amülung thsang hütsüla pa thsa tsü acknowledgement ti sü thsanung lile nü konü hütsü akhi kyanü hiba construction yusi chomüchire. Müso. Jisu limih la, yusi chaba mühle. Tanye, nyicheh tusüba service. Hütsü apüm tsüla likhang le, shinang nührünü ako ta shirungnüm kya ko ta, yangla tsü, ihsa yo müyo tsü, ihsa nyitsarü, ihsa yang tsü, shinang te bu lipo, yangla lir tsü, sümüle. Hütsünü, künyangre nyitsarü azikyah, athrocheh tu tsünye, yocho nyichehta bani aching kangshoba tsünü, yangla lirde, specially ihnü yangla lirde künyang nyiba tsü. Khutsiba pekhyala ihsa, hihi kyo kyo sheshenü atsa atsa panba ihsa yotaroko, amülo tsanungba nengdang, hütsü shulümnü, ihnü, atsa ebo chode, nührü khyang tode, choma likhangla, yanglilümnü chinye hiba dedication, nyümong sashonü hiba amüsa kunü, ihnü sündarü khyang mülang pechenung la. Tu sasho nyi, limih nyitsarü sashonü yocho kyo, anyemüyonung khübile shutsa sashonü, khe warlamre ko, chiyula, nguchila, hiba nye, hiba nyümong amüsa kulanü yore, ihsa mülang pachere, nührünü sü khyang mülang pachenü. Ihsa apüm amüwanung ngunung shulüm. Hütsünü yocho kyo, atungde sanila, pastor, ko ini tu yunye same topic thsacho. I khyang yoba tsü. Hütsünü ihnü achangchi ihnü chaba mühle tanye youth service tender thsachonü. Mütozah ihsa san nyaba nyite künyang nye, künyang nyeba tsü hiba nyümong thsachonü. Ihsa yang tsü khe shurüba. Lithro ku tsü ta kyangla le tanye. Atikehnü achangchi lithro ku müpashe. Driver rorüba chungyong khütang tunü sanye. Nüchi thela nyin tu chung kya chanü. Nüchi kula. Hütsünü. Planning tu chenung mühle tanye künyangba, Tsingrangba tu ala nüchi müwasonüba tsü yochare, ate yocho kyo, hiba amübü, ate la thamko, ate mü nguchinung linye süla, hiba yo nohlüm tsü hita tu tsile, hütsü shulümnü, ihsa yangrü te wo. Ihrü sü, ayang la yangre, ta palu lithro lireba, palu, papa lireba, tsünü, yanglilümnü ate la thamrü tsü. Hiba nyümong tinü hiba amüsa ku tsü, müsa mütanü, class thsanyang shikang tsüsü, rungnüm kya, latara sa kang müsa mütanü, shutsa anü nyiti müsa konü, atsauba lanü pichi tsi konü pa, hiba program thapcheh thsanyangnü, ihsa hi yocho kyo, hila, zip akhi yosha, tingye thsachonü, müsi mükyang shulüm hiba, amülung te chomüchichire, ko mütozahnü, hiba program thamyinü, hita nührü tunü atsauba lanü, rungnüm kya mühle tanye tsuyongnü, kya rungnüm pa lila tsünü, yanglilümnü, shizi shiyangde sanye süla, zi kya nye süla, sungwa yongko tsinungba nührü te kichi mütsesüle, Tsingrangba-nü müwajüng. Church hi construct thsanungba tsü Jubilee celebration, commemoration yo nütingke khüdu lichobai. Ihsa amüngunang langnürü dikehrütinü khüta plan thsa chungrochonang chenge ihsa arüh yo nütingke arüh yo vision khüdu ihsa yangdong thsanung, lithro thsanung, ihsa shibülung hi külüp thamnü dedication thsayale, ihsa langnürü akhutsirü sürü nguchirü honü chenge ihsa yola mülirünang arühsü, arüh tesü chomang ko dangkhidangnang chengire. Hi ashibülung külüpba tsü lang adrong lanü atoroba khüdu liba tunü ihsa ashibülung tsü thsashishobai. Tsingrangba abi atroba, amüwaba hütsüte müchang nyitsarü adrong yangrü tuma yangparüsü shutsarü, ihsa Sangtamrü mükhonü shutsarü, ihsa Nagarü aparü dashinsü. Ihsa yang hi ashibülung külüpnung la trotaba lile, individual contributions hi mongshai, churches, organizations adrongnüsü ihsa khyang troko. Ate ihsa yangdong ko ihsa planning committee nü tu individual mahkhang organizations, societies khyang achanung mühle, ta Tsingrangba-nü arüh akang la, arüh nguchi la, arüh organization tsü ala amüwa thsasoko hi dangkhidangnang tu hi yale konü hi chomüchichare. Mütoksa. Chenge. Ihsa hi program la Doctor H. Apise nü nüba anü müsala langnürü nührü khüti ronü liro. Nührü bekhyah atsa ihrü yangdong hi thsanung shilüm. Nührü dangkhidangnang atsa hiba ro ihrü khyang support thsayaba tsü nührü tesü künyangre konü planning committee nenglanü chomji jüre. To the pastor, Sumi Baptist Church, Nitomon, and the pastor, Sumi Baptist Church, Aizeto, Catechist, Catholic Baptist Church, Yangzidong Village. We are indeed very, very grateful for your gracious presence amidst us today. We stand in eternal gratefulness for your continued support, prayers in helping us and enabling the construction of this church. As we are one in Christ, let us continue to strengthen the bond as brothers and sisters in Christ. Thank you once again. Thalinü, planning committee nengla, ihnü, ihsa jünirü, ti leo cham, abi ko, arüh kukhire tesü, künyangcho, müthesongire. Chenge, ihsa church asi hi dedication program tsü abi ko arüh kukhinü donor sponsor thsanü hi khyüchoyale. Tsingrangba-nü nü ko nührü kukhi ala müwajüsohng. Ade ihrü planning committee ko Yangzidong Baptist Lithro nenglanü as a token of appreciation, acknowledgement, nührü athroba, nührü dangkhidangnang tu achanung mühle, ta certificate khüdu nührü jüngire, ihnü anü khide nührü palu pümjila yakonü certificate hi tsü khyüchonungba kihchire. As a token of appreciation and gratitude, the planning committee of this Jubilee and also on behalf of the Yangzidong Baptist Church Lithro would like to give a small token of appreciation in the form of a certificate. I would like to request the guests to kindly receive this token of appreciation by standing in your respective seats as we announce your name. Akhudiba, Doctor H. Apise, Secretary, USBLA, Kiphire Sub-Center. Chomangre. Mrs. Yutsala, Associate Women Secretary, USBLA. Akünyang yu chonung chasho tsü. Apa yue ko tsü akhurün chokhang tsiko. Ta ihnü, akünyang yu shalaki Tsingrangba yu khüdu. Anyüh ihsa te yonü, ih akünyang yu atsüla thamnung. Hütsüeko, hila Tsingrangba yu khüdu nü chehcho sheti 17, akhi 12 la, hita thsanü lile. Khode Mosa kheh kyacho Aron-nü Hor nyinü lung hiro abi pümsucho hütsüba. Anyühnü nyizü du yingcheh abi müshüm yaba akheh thi jücho. Hütsüta nguchi Joshua-nü Amalekrü sehchikocho. Hiba nü chehcho shati akhi 12, 12. Ihsanü tingkang la, hila chünye yangzü tu suro, ashi palung kuthsaba hi tsü. Sünü langnü khüdu thsachonü, sünü langnü khüdu müthehchonü, sünü alü khüdu thsachonü, hiba amübükuh müthsache, Tsingrangba yunü yoba tsü. Ta, langnürüti zehba, alete khyang zehba, ilümshi zehba. Kuh hi tsü thsachechoe, aba ihsa müsuroh-i denü, Tsingrangba yunü yochonü. Apüm tsü ailümrü, alürü, amüdherü, amümüdherü yordaba nguchiba tsünü. Külüpba tsünü, nü thingke tu liro, lümchung tu liro hiri tsü aku nguchiba, Tsingrangba yunü ihsa te yochoba, ihsa müyurü te yore. Ta ihsanü la, chutaji thsachonü. Tunü nguchi khüdula aku ngukhang, ihsa thsachonü mah, imüthehchonü mah. Lümnung kohle, chonung kohle. Ta hütsü tsü ihsa, nyitsarüti amüpisa, amüchi thsachonü. Ihsa apüm, alete khyürünü. Tsingrangba-nü akang yuba jüba tsü hi, ihnü nguchinung ihnü ulanba alete khyürünü, asütsa müdherünü, abi lümnung atsanü, müyurü te toba nguchirochonü, nguchi kohchehreba. Ilümshirü chongcha lirünü münü, hi, iyo akang e, aba arühnü, nyekhe duso, iyo hajira tsi thare duso, müke duso, amüba jüchonü, hiba nguchi tsü kohchehreba. Hitanung mah nyekhe duso thsachonü, nyekhe du müdhechonü mah, aba Tsingrangba yunü atsüta ihsa te yonü lile. Hütsüeko, ihsa müyurüti-o, ihsa palu akang la, ihsa palu nü thingke la, Tsingrangba rü akhusohba, nguchikhang, tsehkhang, lümkhang, hütsüla amüwanung zile. Tanye, nü akhuba Tsingrangba-nü khanglang khanglang, chenyi la khütang tsü lile. Ta atulü. Nü lümcho la amükoh suro de tunung nang, ihsa yangde-o. Nü yonü thingke la amükoh suro de tunung nang. Hütsünü ihsa apümnü. Ihsa palu akang liba hi tsü, Tsingrangba-nü mah la, nü thsacho, ih thsacho, ih müdhecho, nü sartus mah le. Ta Tsingrangba-nü. Nü akang liba khyang, atsa nguchinungba, nü khyang nyümkehcho lile. Mütozah, ihnü bekhyah kikya tukhanung. Hila Peter shati, First Peter shati akhi 5, ayung 6 la hita yonü lile. First Peter shati akhi 5, ayung 6 la hita yonü lile. Hütsüeko, Tsingrangba-nü, bekhyah ate khingla, nührü thümüsunung nengdang, Tsingrangba akohba kheh pohki aparü jangjang lunglümkhang. Ha? Tsingrangba yunü yoba tsü. Ihsa apümnü. Tsingrangba nguchi nguchireba nguchide. Chode, sami nguchimeba Tsingrangba-nü mülang pehjüng. Tanyi, lümkhung lümnü, jünirü khüdunü khüdu seshim akhunü. Nühnü nü kuthsi liba, nü lümlong liba, hiba amüsa kuthsi achehba la tsü, Tsingrangba-nü nü jangjang azikyah kangrübai. Hütsükhang la Tsingrangba amüwanung tsü nü yangronung. Sürü hungziro, sürü yocho münyur arüh amüwanung ta sünü bekhyah apüm la, nü akang la yung, Tsingrangba te azikyah kangro, Tsingrangba-nü nü khyang müwajünung e. Amü nyüthung apüm la nü te langnünung be Tsingrangba yunü yonü lile. Hütsüeko, yochoro tsü bekhyah khütang tsü yale, ihnü bekhyah ashing mükhinung, ihsa müyurüti hila khütoi robo liro ihsa apümnü. Ata, nü tu suro la licho. Chenyi nü tu suro la liro. Atu, nü au nü nü ta nüba tu suro la libanung. Nü au, nü ata la sila zile. Chungchanung, nü shiki shonung, amüwanung ngunung, müngunung, Tsingrangba chela, zita sila zile. Hütsüeko, atsichola ihsa choma müita trota ro churo tsü. Adesü mütozah nyingba bekhyah nyümong tila tsüsü. Azibanü azaba khishinung. Azabanü aziba khishinung. Nü tenüsü azi luro azirüti chingnü chonü akang libanung, azi khangnü. Tsingrangbanü bekhyah apümnü ihsa te langnünung konü. Hiba yu akikya konü. Akünyang yu chonung Jisu shulüm. Tsingrangba yu konü. Ihsa müyurü te. Nü khüde te rachinye. Tsingrangba rü lümchola akang lide. Nü mütsakehnung. Nü phamünung müshinung. Ta nü lümchola akang lide, nyümong tsü tsele. Hütsüeko ihsa apümnü. Lümtinü akang lip khanü, tsanung e konü. Hiba yu akikya konü ihsa amünung te changtare. Atsa bechode, khürü waso, khürü müthecho so likhang mülang bechang, ta atsa. Atsü Tsingrangba yu tu yujeba lümkhang, ihsa apümnü, nyicho nyichen akang libanung konü, hiba yu konü amünung te zikajüre müso. Amüiba Tsingrang, nü achomang nengdang nü khyang anengse jüre. Hiba nyümong amüla, amübükuh müzehla. Nyekhe akang kuthsi khütoi nü khyang mübüchoko. Tsingrangba-nü arüh kukhi akang ala müwajüng. Hiba mübükuh thsala. Hiri kuthsi, amülung baba, müling, khütoi choko. Tsingrangba-nü arüh akang la müwajüng, arüh tsi pungla ala bichesong, arüh khyukhyula ala amüwa thsasong, Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba kuthsi, amüwa chingyocho, Jisu nengla dangkhidangnang jüre, nü lümchoro du thsang. Amen. Thapche langnü tüm hila Tsingrangba-nü müinü khütoi pastor nüpü Bali Chola ko Engineer Lipungse Y Thongtsar, Convener Planning Committee, Secretary, Members, Pastor ti khütoi ronü liro nührü apüm Khrista müi salam ko atauti Ko yangtsu yangdong lithro te kose amüla jüre. Tsingrangba yu bekhyah kya du changtanung ko Tsingrangba-nü ihsa müwajüsohnung. Tsingrangba yu bekhyah kya, chene nyerüpü münga yo müsucheh, lithro müsucheh chaba yu lile 75th Foundation lile and dedication yo bekhyah la mishacho tenye la Tsingrangba yu shunung. Hiba bekhyah akhi kya kyonü Tsingrangba yu Revelation chapter 7, verse 1 to 17. I'll be sharing the word of God about the worship and how do we worship God in truth and in spirit. Yuje ko anülanü khüta Tsingrangba mübünung hütsü bekhyah kya kyonü changtanung. Mishacho tenye. Hütsüpü limih mahkhang, kihdi mahkhang, singdong, tu chasü tu nyübongnü müfükehnung nengdang, nyübong müje tsü rangli limih chungnü müje la lang yaba ninglang riwürü müje ihnü ngucho. Ninglang riwürü apa khüdu akang Tsingrang ashingsing bipü nyichehro langnü chehro ihnü ngucho. Abinü yuva mülanü ninglang riwürü müje sürü khyang limih ko kihdi thsanyangsohnung tase jücho. Arüh tsicho. Ninglang riwürü tsünü yocho. Ihrünü ihrü Tsingrang dikehrü kihkhang chah amüdhethsa müshingkehde, nührünü limih kihdi mahkhang singdong tükhingchi, ko Tsingrangba amüdhethsa arüh kihkhang chah shingkehrüti tsü arüh lakh khüdu hajar jürüba müje lilepü itecho, arüh tsü Israel hung there anyüh lanü. Hütsüta shi khinung. The seal of Israel. Abüdongba Tsingrang-nü council yo chairman seal, head kambra seal shingba tsü authenticity, authority. Hitsü shita tase bipü bichiba. Government level la hila, suppose aziba Lipung sir roh-i, Sir Selchemru roh-i, Doctor Atsa sir roh-i, arüh seal shingnü sign thsaba tsü yuzi kambir. Ninglang liba Tsingrang-nü khode nyitsarü akang khüdu tsü iyoe, eba seal tum shingro tsü Anü amüsa seal lile. Anü amüsa seal hi tsü khode shingbero hi Tsingrangba tsurü kangre. Shutsa yo apüm Tsingrangba külüpcho ta atsu cheh, atsula ta kangnung tsü seal. Hütsü Romrü toku thoro kehla. These are not the children of God, but the children of promise are counted as the seed. Khode Tsingrangba-nü shingbero, Tsingrangba tsurü ko. Arüh tsü hiri yuchümnü liba itsurü, itsula ta, ko iyo müche, apa shingbere. Galatia asang, Galatianrü asang, mükyüba to mükyüba, for you are all the sons of God through faith in Christ. Yudsi khu, abi tsü akang la Tsingrangba shingba khu, ih Tsingrangba tsurüpü chenye, yudsi thsare. Old Testament Exodus, nüchehcho la sü, ashenü khode arüh yo, kuyo post, anyüh fulilang tsalang monocho, hütsüla asü müzürocho. Ephesian khüdu therasang, Ephesian müje sangrela hiba khode hi set his seal of ownership on us and put his spirit in our health, on our heart, as a deposit guaranteeing what is to come. Hi tsurü, apa khode seal shingro, hütsüba tsü Tsingrangba tsurü. Hütsü ihsa kang la hila khode chenye 75th yo foundation müsucheba lithro müsucheba la zoro. Ihsa akang la Anü amüsa mülitashi ihsa tsü Tsingrangba tsurü mah. Biblical meaning of seal, number one, ownership. Iyoe, security, sürülanü khümchonung, asang authenticity, shita tue, ko amüjü tsü protection, khümchonung, hütsü lile. Hütsüko ninglang riwürünü, hiba nyipung, müje, konü müje, nyichon lizatla, kiching kikulang, hirü apüm yatiba tsü, hirinü tsakinung tsade, ninglang riwürü khüdunü yoro, hey! Tsingrangba tsurüti, ih dikehrü chah, ihnü hiba seal shungba tu, nührü müjün tu thsanung thsangba yocho. Ihsa kang la Anü Müsanü khode seal shungro. Tsingrangba tsurü. Ko hütsü guiding angels. Hiba nyingseki sangrüba müje thenyela sü, sürünü Tsingrangba trüro, the angel of the Lord encamp all around those who fear him and deliver them. Sürünü Tsingrangba trüro, sürünü Tsingrangba yocho nyiro, yangzong yangdong lithro hila lirüti, citizen ti, khode ropü liro, Tsingrangba trürü lile te Tsingrangba-nü, ninglang riwürü khüdu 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 ihsa khyang bodyguard thsa assignment jüre. Anü Müsanü kang la müshingo. Chünye amüdhethsa amübükuh asi, amüdhethsa khangthuko. Chünye hiba yangdong lithro la timü yochore, black topping miro hütsü ngude künyangre asi. Anü la ihsa asi kangchibai. Ko Israel ruhung dherü anyüh. Israel ruhung dherü anyüh, Abüdongba Jisu Khrista yo monarü dherü anyüh, ko hiba hung khüdula hajar dherü anyüh, dherü anyüh, dherü anyüh, dherü anyüh means, 12 means completion. Pisaba, pilaba, müchiba mah dherü anyüh tsü pisa. Arüh apüm khyang hung la hajar dherü anyüh, dherü anyüh, dherü anyüh shungcho. Verse 9 la. Hütsüba ihnü thingte südi arangcheh khüdu sünüsü mükichehba nyitsarü ngucho. Arüh tsü anga ahung limih ko yucho mükhulanü rocho licho. Ko arühnü jingkya tru khepü arüh khehla seva pipü sanza yangthsaba pümji bete yacho. Ko hiri hajar dherü anyüh dherü anyüh tumata nyitsarü adrong süti amüla hiba Johan-nü ngucho. Arüh tsü ahung atrah, they are from all nations, tribes, people and tongues. Ko hiba concept hiba müjilila alimih la nations, alimih te apüm tribe yucho, yuchoti, ahung atrah ko pe. Hiba hi tsü yu papa hiba hi tsü limih la hi müje. Hiba hi tsü nations, tribes, people, tongues. Concept müje, it defined the humanity of man. Number one, yangliti, yucho, nyitsarüti ko ihsa yu papa. Hiba hi tsü limih yo hiba concept, biblical concept hütsü lile. Ko hiri lanü, atru jingki khyücho, atru jingki, akhümcho jingki. Kambra yo jingki pa, Saint Mary se chung yo pa, Kohima school la, Dimapur la, Kiphire la school papa uniform papa, akhümcho jingki atru. Ko seva hiba hi pam yo, hiba seva tsü victory, akohba yo seva pipü, arühnü Abüdongba jingte pümcho. Verse 10, arühnü züde yocho, akingchi tsü, akangcheh tsü yangthsaba, pümji la pümba ihsa Tsingrang ko sanza chahnü rore. Akangcheh tsü, hiba salvation belong to God. Akhümcho sünüsü müchehcheh. ICU la ihsa khümchonung tsü only God. Achungcha lanü ihsa khümchonung tsü asü khümchonü abi. Sünüsü mülila. Amüdherü thsang, alirü thsang, apüm. We are all racing towards cemetery. Asülang tisa apüm shangnung, threrangnung, yukhanung. Hütsüko hiba yo chenü amübükuh la rora, akhümchorünü akangcheh tsü yangthsaba pümji la pümba ihsa Tsingrang ko sanza chahnü ro. Abüdongba Jisu-nü tunü ih khümchonung, ih tronung, ih rokunung, ih langnunung, office la nye, school la nye, college la nye, lu la nye, ihrü ashiklung kula thsa nye, yuspa la thsa nye, apüm akangcheh tsü Abüdongba Jisu chahnü adrong lile. O, Tsingrang tsü tu müthsa mah tu ihrü Hindu langnü ronye akhümchongnungba yore. Ala, Buddhist, Buddhism, alang alang a tu ihrü lang tsü pa, ta akhümchongnung. Aba yore ta only Jesus, Jisu tu abi ihsa lang. Ko arüh tsü atru jingkhim. Atru jingkhya tsü, what is white? The consciousness of a heart will be purified. You will know by yourself. Sürünü khümchorü arüh thoshe lümnung tsü hi tsü consciousness ihsa lümnung lasihking apu ki tsü atru. Ko hiba tsü müsaba. Ihsa kang la kinü mütsa te müsanü lichore, feel thsachore, lümchore, sürü akhümcho nguro. Arüh lasih tsü atru, o müsako, akhümchongko tsüpre. Hütsüko hiba amübükuh chünye hila rorü. Amübükuh asi te müchang, palu lasih akang sü müsabai. Verse 31 loba tsü, ninglang riwürü. Ninglang riwürü atümungnü yangthsaba pümji azirüti ko akang kanglurü müje mükang yacho hütsüpü arühnü yangthsaba pümji bete mükukeh Tsingrangba mübü yocho. Amen. Anengse, ahechi, lümnung, nengsekehba, atichi ziko ako apüm ihsa Tsingrangba te müchangkaba thsang. Amen pü yocho. Arühnü Abüdongba jingte mükangcho, mübücho. Hiba hi the celebration of worship. Abüdongba bete mükang liba amüwanung. Tu mücha müchanü arüh group group mükangnü kang lire. Tsingrangba nyümrü group ba, Tsingrangba müdhenü Abüdongba khyang mübürüba. Hütsüeko sü akang la abi tu ahechi atichi. Philippirü 2, that at the name of Jesus, every knee should bow. Abüdongba Jisu nengla tsü apüm mükukehnung, of those in heaven, ninglang, and of those on earth, and of those under the earth. Abüdongba Jisu tsü ninglangnü sü abi mükukehre, alih la sü mükukehre, alih pohki means asürü tashi mükukehre. Ihsa tsü political yo power tsü kang 5, 5 years nyitsarünü mükukehnung ta thümnung. Ihsa yo langnüba tsü limited. Ta hiba Abüdongba Jisu tsü akang lirü, asü lirü, ade lirü michah Abüdongba lile. Abi tsü atümi, Jisu tsü atümi yangthsaba, chünye mii yangthsabung, aronung mii yangthsabung lile. Hütsüeko arühnü mübücho Philippirü 2:10 la hita yobo lile. Ko anengse Abüdongba khyang chang, atichi Jisu khyang chang, lümnung abi chah roba nengdang anengse cheba, atichi zi ko akohba apüm Tsingrangba te müchangkaba thsang. Ihsa akang la mümüdhepü kuthsi mübürü he. Money become our small idol. My small family become my idol. Ihrü tsuturü, ihrü jünirü, ihrü, ko hütsünü mümüdheba hütsünü nyitsarü akang la Tsingrangba azikyah tsü kangpire, yachi mübünung dikehre. Hütsüeko Abüdongba Jisu hechiba, tichiba la ihsa nohlüm khehnung. Azirüti verse 13, azirüti yola khütnü te tingtingcho, jingkya trukheri hi. Süro, ko arüh khüden rocho, ihnü lalingcho, ihnü mümüdhe, nühnü müdhele, adirü. Johan-nü ninglang riwürü te yoroba. Ninglang riwürü nita yoroba. Abinü ite yocho, hiri nita hi atrunung thsamse thsamlo lanü khümcho rochoti lile. Arühnü arüh jingki san shela tsoto kru kangsohko. Ihsa akang la, our life on earth journey is full of struggles, pain, and full of temptations. Atsa tsa chung, achungcha, hiri apüm ihsa akang la lakhu ronung, ko hütsüri pü samse somlanü, arüh khümchorüti lile he. Nyitsa hiri tsü sobo John nü tsingkyacho, ko hiba ninglang river azirütinü, azirüti elders khünüba, hiri tsü samse samlo la khümcho. Ihsa office la lide, kukhi la lide, college la lide, school la lide, ihsa nguchineng la lide, business la, kula apüm la, Abüdongba khyanglangnü akang yuje la linung müküpnung. Abüdongba yuje mübünung anüla nü mübünung. Tsingrangba lümchung la mübünung. Ko Abüdongba shenten linung. Abüdongba shenten liba hi amüwa lile. Khala thirü, cross bearing Christian. China tu prosperity theology. Adrong pastor te, if you know God, you will become rich. You will become this, that. That is a crossless Christian. Khala müthirü pastor tu. Alirü kangnung. Hitanung. Hitanung. Atsa sa mülinung. Achungsa sa mülinung. That is simple Christian. Aya. Khala müthirü. Nagaland sa prosperity theology is blooming in Nagaland. No cross bearing. Ihnü chongche ko Jisu wünung, müthalinung, müthalinung, müthalinung. I khala thipü Jisu wünung. I khala thipü Jisu wünung. I khala thipü Jisu wünung. Müthalinung, müthalinung, müthalinung. Khala. Crossless Christian, crossless pastors are so many pastors in Nagaland. Ta kota shiya kang limih khala thinyere. Khala thipü tu, achungcha hi khupü tu, samse samlaba khupü tu, yuje la pi anülanü mübüre. Müla khüti Christian, müla khüti Satan kyochiba lire. Hütsü Abüdongba Jisu-nü hiba chenyang rorü, khala thing, khala thiba Abüdongba inung. Ko Matthew mükyüba müja 13, "He who endure to the end shall be saved." Matthew mükyüba müja 13 la sünü achangchi rangchoro abi tu khümchonung kure pü toku mah. Rangcho kure pü toku la mürangchoro adrong lile he. Ihnü nü pü achangchi rangcho pü tu akhümchong. Ko arühnü, hiba hi verse 15 la hita yoba lile. Hütsüba 15 la. Hütsünü, arühnü Tsingrangba yangthsaba pümji jingte linung. Ama tsingse abi dikehrü yangthsaba pümji la pümbanü, abi zinü arüh khümchonung. Abüdongba shenten likhang, Abüdongba lümnung chenung. Atsa zuro te kongnung lümnung chenung. Ko arühnü Abüdongba shenten lirü tsü, Abüdongba yangthsaba pümji zilanü arüh khümchonung. Verse 16. Arüh adela khodesü müyangnung mahkhang mükhonung. Nyümong khüdu alimih la kih khüdu yungnye khanda mükyüba kih khopere. Khüdu khüdu tsuba yungba chenye. Imüyangba ko phai lio chümrünü tsuba yangba ronüm chere pere. Hütsüba tsü khanda mükyüba müjin. Ta Abüdongba Jisu-nü chenung liba. Ihsa sü tsuba yangba mii atsa, ta ala tsü, anüla manna tsunungba. We must eat manna. Ihsa tsuba yungba amüwanung. Tüpti chetaba, Christmas tsüba tsale. Mahkhang tsüti mumu tsale. Ta sütenü manna tsüti tsunung ihsa. Yangzongrü. Manna hila tsung, hila tangidanü khyang. O prayer center. Ihsa hiba area la linyüm la tsüm, ta hila ro anyü anyü müto manna tsung. Abüdongba ih chung. So, arühnü, hütsünü arühnü Tsingrangba yangthsaba pümji jingte linung. Ama tsingse abi dikehrü yangthsaba pümji la pümbanü abi zinü arüh khümchonung, arüh khümchonung. Ninglangnü akhümcho ngunung. tsuzarü tronung, hakamnung, langnünung. Ko arühnü adela ko tsü müyanung mahkhang mükhonung. Ko nühnü nyenü mahkhang tu atsanü arüh mütanung. Tunüo yangthsaba pümji alung la liba sanza tsü arüh sanyarü thsanung. Alung la liba sanza Abüdongba Jisu. Let Christ be the center of your life, center of your family, center of your worship. Abüdongba Jisu tsü ihsa ya alongshu. Hütsüba ya alongshu la Jisu number one. Jisu yangzongrü, Jisu akhu, Jisu mübüba la, family worship, family chapel hall, chapel every evening. Nüpa khyang. Yangzong hila atemi, chakang, December la. Ihsa, thüre toku mükela tsai, nührü yoko, nührü 1 crore 72 lakhs, 70 something nührü ade second yoba, choko amüwa, tai ihsa apüm atemi ala tsü 1.76 lakhs re ziale. Cheba amüwa. Chetaba hitoi atsa atemi Tsingrangba khyang nü yo bekhyah sü chang, nü yo mübü sü chang, tangi tanü sü chang, bekhyah. Ya de 50 years chakang. If God gave me 80 years, I have only 30 years. Kang sü itung chinu. Opa mil. Kang sangre 10 years khumabo. 10 years chorü su payang pa toilet bathroom wash up lanü 10 years. Kang thüre tu lima. Kang 8 years le. Kang thüre la demi tu shu. Ako tashi, I want to invest my life to somebody. Khürü khyang sü, ih sü nyi sü, yo müchi yong shi tsinung khürü akang la. Yo bekhyah chiye benung ati yo achungche. Ih müsüde Sangtamrü IAS. Münyaliba IAS chirung Sangtamrü. That is my greatest desire. Münyaliba the Lord will honor. Sangtamrü IAS, UPSC lanü run. Sangtamrü national, international preachers e chirung yo tangi nani. That is the Shatlam. But God should honor our prayer. Hütsüko akang hi, the center of our family. Alungshu. Tsingrangba khyang chang bekhyah. Not a 1.76 lakh, good. 75th anniversary 19 to 20. Hütsüla yes, chirno. Atsa. Celebrate thsaba. Ta tsüba kubi tio tsaka mimili. Amübükuh hi. If it is just a house, and if you don't turn this house into worship, it's useless. Amübükuh kutsü amübü yo mübüba mülikhang kutue. Hütsüko mübüba la nohlüm khinung he. Ko tunüo yangthsaba pümji alung la liba sanza tsü sanyarü thsanung. Ko abinü akang kiyunü yang arüh nünung. Anüla shutale yang tapnung ko Tsingrangba-nü arüh nü lanü nü shiki nyi pehjü. Müsüde akang la chungpi Abüdongba-nü ya akang la nü shiki nyi pehjüre ko. Chenyang pastor akünyang yo nü shiki ya tsürü shoshu. Tsingrangba-nü abi akang nü nguchoba. Ihsa akang la Abüdongba yuje la mübünung, ko ihsa apüm nyümong khüdu sünung. This life will perish, but this life we must receive salvation. Yangzongrü. Kubi te se kota. Ihsa sumir te tsü linü. We must decide. Atungche kheba yangzongrü. Khüta khüta nye sumi sa. Riyola tsü linung he hita chung. Simri shaib namo kishenü alho akshe agyu tsikyo tui itake lakina ki gyu kile kyo, kime kile kyo, khokhu kile kyo, khümasa. Enü inyung kümsa akhwajila, imsa tsü khütimasai, khütimasai. Epi di agamile banyine, ke simle di banyicho. Ihsa apüm khütnü khütnü te siliba. I will decide to live well with our neighbor. Kurümri te siliba. Ha? Khechotabai, müitabai, mütsamtabai. Hütsüri cheni. Ihsa sümir salang sü pastor ti roko künyangre. Khüdunü khüdu khechotaba, respecting each other, receiving each other, blessing each other. That is a real worship. That's real worship. Yuje mübüba hütsü lile. Tsü ihsa apüm kehtanü linung. Sumi Sangtam shima, but our worship is worship before God, the Almighty. Tsü ihsa mübüba tsü, ihsa apüm khüdula Abüdongba mübünung, ko Anbü Amüsa liba tu yuje lanü anüla, lümnungla, thoshe la apüm yujenü mübünung. Anbü Amüsa mülikhang afutu Tsingrangba mübünung. Ba tsü khanda khüdu tsapinü tsü ihsa apüm yuje lanü mübüsohnung, Tsingrangba ninglang kihchire. Ko Anbü Amüsa zila, Abüdongba shenden la, ihsa Tsingrangba mübükhang amüwa lile. Tsüko yangzong yangrü, Tsingrangba-nü hiba church building hi kutsü amübü, kuhitsü amübü yo ku, Jisu tsüba ku, akhümcho tsüba ku thsanüba Tsingrangba yu bekhyah changda ayuchire Tsingrangba-nü müwajüng. Amen.